Tassa ullumikkut pinnguarfimmik atoqqaartinissatsinnut ulloq utaqqisimasarput kiisami nallerpoq. 2012-imi aammami taassuma siornatigut ilinniartut kissaatiginikuuaat qinnuteqaatigalugu Koorsuup kollegiata eqqaani meeqqanut pinnguarfimmik amigaateqartoqarnera oqaatigineqarnikuuvoq aamma Fårsaanermi Ilinniarfimmi siuttunut allagaqartoqarnikuuvoq. Qujanartumik taassuma kingorna Fårsaanermi Ilinniarfimmi siuttut qinnuteqaat tigulluarlugu taamanili sulissutigilersimavaat Koorsuup kollegiata eqqaani pinnguarfimmik pilersitsinissaq. Ukioq manna qujanartumik iluatsippoq. Ukua pinnguarfiit Fårsaanermi Ilinniarfimmi meerartaanut, taamatuttaaq illoqarfimmiut meerartaanut mattussinianngilagut soorunalimi taakkua aamma tikilluaqqusaapput. Pinnguarfik una neriuppugut Fårsaanermi Ilinniarfimminngaanniit paarilluarneqassasoq, meeqqanut tunniussaavoq, pingaartipparput Fårsaanermi Ilinniarfimminngaanniit meeqqat ataatsimoorlutik toqqissisimanartumik pinnguarfeqarnissaat taanna qujanartumik massakkut piviusunngorpoq. Neriuppunga atorluarneqassasoq, paarilluarneqassasoq, taamatuttaaq oqaatigisinnaavara, pilersaarutigaarput qullilernissaa, qulleqartussaavoq marlunnik qaamasunik, qulleq qulaaluat tungaanut, qulingiluat tungaanut taanna ikumasassooq. Taarsigaangat taanna taamanna aaqqinnikuuarput. Nuka pisortatigoortumik ammaareerpat Fårsaanermi Ilinniarfimminngaanniit meeqqanut najuuttunut tamanut pooleqarpoq saafteqarlunilu, nungukkaluarussinga ajunngilaq. Ilaattoq. Nuannaarutigaarput ullumikkut Fårsaanermi Ilinniarfik sinnerlugu maanga takkutsinnaasimagat taava aamma maani pisortatigoortumik pinnguartarfiit tamarmik ammarneqarput atoqqaarfitsivissaagut poolutorluta saftiterlutali. Neriuppunga meeqqat tamatta maani pinnguartarfiit ukua tamaasa paarilluarumaarisi. Illoqarfimmi tikikkaangat aamma oqarfigisinnaavasi pinnguaqataasinnaasut kisianni sianigalugit ilaa. Asereerniarsarinagit kisianni. Neriuppunga tamatta nuannisartarumaartusi maani. Unnukkut aamma nilloqarneratut aamma unnukkut aamma pinnguarfigineqarsinnaapput. Neriuppunga paarilluarumaarlusi ilaa. Nuannisarluarisi. Tamassi tikilluaritsi angajoqqaat ilaquttat. Isiginnaariat tamassi Atuarfik Jørgen Grønlundimi qilalaarisarput takutitassarput Sassuma Arnaa. Takutinniarpaat. Første klassiminngaanniit 10. klassinut una sapaatip akunnera ulapinnikuupput. Sullivileerarsorlutit, sullivinni quliusunik, atuartut agguarlutik, angajulliit nukarliillu akulerillutik. Sulliviit pinngortitaq uumasullu mingutsitsineq atoqqiinerlu upperisatoqqat siiniliortut. Atortussanik sanaartorneq, isiginnaartitsisut, nipilersorneq, ataqatigiissaarisut, tusagassiortut, atisaliortullu. Taakku sullivinni sanaartukkatit tamaasa katiterlugit isiginnaagassianngorsimavaat, Sassuma Arnaalu massakkut takutissuaa, tamassi tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Piniagassaarummat inuit kaalerput, utoqqannguit aappariit tamarmik angakkuusimasut qinnuigineqarput Sassuma Arnaanut paasiniaaqqullugit. Arnatoqannguup aqqusaagassat imaannaanngitsut atoreerlugit Sassuma Arnaanut pulaarneq iluatsippaa. Nujarsui salippai piniagassallu ajornarunnaarput. Sassuma Arnaata inuit peqquai immat saligaatsuuteqqullugit. Utoqqaat piniagassat ajornarsisimammata namminerlu piniarsinnaajunnaarsimagamik nerisassaqaratik perlerlutik illermi nalapput. Perlileqaanga. Soorunalluunniit nerisassaqanngilanga. Perlerlutik innagasut Qujaavarsip Qujaavarseeqqallu iserfigaat. Iseritsi. Ungasissorsuarmiit aggerpugut. Qinnuigaartarlusi sallaassikorsuaq angakkuarlugu soorteqqullugu. Akissatsinnik nerisassaminnik nassarpugut. Aa, naamik. Angakkuarneq sapilernikuuvugut utoqqaavallaaqigaatta. Tusaamagatsigu una naqquk ujaratta angakkuarlusi pissikalatsittagasi. Meeqqallu ersiarnermi qimarrattartut. Taamaasiorsinnaagussi siku aamma peersissinnaavarsi. Aja, aja, aja. Aja, aja, aja. Malugisaqarpit? Naamik, malugisaqanngilanga. Aja, aja, aja. Aja, aja, aja. Malugisaqarpit? Naamik, malugisaqanngilanga, qanoq aamma taama utoqqaatigaluta. Aja, aja, aja. Aja, aja, aja. Malugisaqarpit? Asuki. Nanoq torsuutta eqqaani utaqqivoq, aaverlu sissami uninngavoq. Nannap torsuutta. Nannap. Uma. Aap. Nannap nalitsaakkut kiissavaatit. Aaqqumullu sissamut miloriullutit annissaqaatit, annernerit malugitissanngilat. Tikikkaanilu arnarsuup tigupiloorlugu miloriuppaa, utoqqallu tununaata oqarfigaa. Eqeqqut nujarsuit nunnermugut, taava annassaatit. Taliatigut tigullugu miloriuteriartarpaa marloriarlugu annertarpoq Qeqquni nujaanut nummukkallarlugu. Sassuma arnaata utoqqannguakkulu peeruunngimmat naalakkerpaa. Qaa, minutsakka salinniakkit. Sassuma arnaata nujarsuinik saliineq. Utoqqannguup Sassumat arnaata nujarsuit eqqissarillugit illaalerpai amiminermillu ermillugu. Qujanaq, qangarsuarli salinneqarpunga. Nunamut uteruit inoqatitit oqarfigissavatit imaq paarilluaqqullugu. Inuit soqutigittaannerannik imaq mingukkaangat iperneqallertarpunga. Taamaalillungalu ajorsisarpunga pinniillillungalu. Taava uumasut noqittariaqalertarpakka inuit eqqarsaleqqullugit. Ilatit tamaasa tamatuma eqqaamanissaannit qinnuigissavatit, pissusissamisuunngilarmik inuit nerisaq nerisassallu kisiisa eqqarsaatigissallugit. Sassuma arnaaq ullorminik ikioqquvoq. Aa, suminnguamik ikiussavakkit, inga qullara illuartikkinga ikiussavarma. Sassuma arnaata qullia ikioqatigiillutik kipippaat illuartillugulu taamaanniariartoq inaanni timmiarpassuit seqqallutik anialerput, aniagamik immap qaavata tungaanut ingillugu. Tassa naammappoq. Immatigut angerlamut ingerlaarneq. Immap naqqatigut nunaqarfimminut ingerlaarpoq nuannaaqaluni pissutigalugu Sassuma arnaanut pulaarnini iluatsimmat. Sassuma arnaata nutsami salitsinnerani oqaatigisai eqqarsaatigai tassa nunaqqatiminut piniartunut oqassalluni sikuupput ullut siulliit piniartut piniariarlutik aallassanngisut pisatillu siulliit utoqqannguanut tunniutissagaat. Sassuma arnaata oqaasii taamaarluinnaassaarnatoqqap eqqaamaqqissaarpai nuannernermik aqqutaa sivikinaarpaa. Qulleq ikinniarsiuk. Angerlamut apuummat nunaqqatai nuannapput uiali nuannaarnersaavoq. Ningiukkuara. Taavalu tamarmik ullaap tungaanut singutilerlutik. Aqaguani itileriallaramik silarlulersimasoq qangami anorisiorsuppalunguarsi pileriallarpaat avatiminni sikorsuaq nallortoq sikullu quppaatigut timmiarpassuit teqqarput massa puisit amerlasoorsuanngorlutik puiorarput. Taa, sanna sikorsuaq sequtsertoq. Takoriarsiuk. Piniagassarpassuit. Kinguninngua uia piniariarluni aallarpoq. Qujanaq. Qujanaq. Sivitsunngitsorlu tikilluni puisimik kalilluni nuliata atorfiorpaa takullugulu pisaa isimi akornanni nilaqarpoq. Sunaana? Asigiaq. Paasivaalu uimi pisaasi kingullersassaat taamaasilluni Sassuma arnaata oqaasii eqquupput. Ukua naggasiilersut nipilersortartut nukarlersaapput. Naggasiissapput, taava taakku pereerpata piumassutsiminnik aamma takutitsisoqassooq. Suu, takanna. Nujarsuanik silaarlugit illarnissaqarani. Aja, aja, aja. Ukati, una aaqqissuussaq qanoq piviusunngorpa aamma sooq taamatut aaqqissuussivisi? Tassa nuannarigatsigu arpallattartuulluta nuliaralu taava arparujoorluta isumassarsiaraara uanga qasunerma nalaani fantarujulerakku apuukkiartulerluta qasunera qaangiutsinniarlugu fantaannalerama taamatut takorloorlunga inorneqalerpoq tassa pointinik katersilluni ulloqarfiit marluk imaluunniit siullermik ingerlanneqarmat ullut qulit ingerlappara. Taava pointinik katersinikkut ajugaasaqartarluni arnat angutinnilu. Tassa suut arpannerit ingerlanneqassappat? Assigiinngillat ullut tamaasa allanngorassapput. Ullumikkut illoqarfik kaajallallugu aqqusiniinnakku taava aqagu mittarfikkunnut akinnaqaanut. Taavalu aamma nuannersorivara arsaaffimmi 100 meteri, 200 meteri, 400 meteri, 800 meteri ingerlanneqartarneq pointilersorluni. Tassa arpariaatsit assigiinngitsut taamaattumik soorlu ilai ungasittunut pikkorittarput ilai sukkasuusarput naattunut pointilersorneqassapput tamarmik aat. Tassa apuunneq tulleriiaarnerit malillugu pointilersorneqassapput. Siulleq apuuttoq 25 pointimik pissarsisarpoq. Taava ammut ingerlarusaarluni tojusoq 24 taava nungukkiartuaarlutik pointit. Taamani ingerlarujoortoq. Taamatut assigiinngiissitaarneranut tunngatillugu sooq taamaappa? Tassa assigiinngitsorpassuugatta arpattartut ilai aqqusinikkut nuannarinerugai ilai nunakkut arpallutik nuannarinerugai. Taamaattumik ataatsimut tapungullugit ingerlappakkit. Taavalu siullermik ullut qulernitsinni orienteringi ilaatsinnikuuarput. Sumissusersiorluni arpanneq. Taava siullermik uanga fantaleraluarakku aamma sisorarneq ilanngunniarlugu kisianni sisoraatit nalugatsigit suminngaanniit pissarsiarisat tamattalu sisoraateqarata. Sapinngisamik amerlasuut imaattarniarsarinikuuakka, eqqorniarsarinikuuakka arpannerup tungaatigut. Tassa ullumikkut pinngitsoornani peqataasariaqarpoq ulluni tulliuttuni ilaaniaraanni. Tassa apeqqutaanngilaq tassa ullumikkut ilaanngikkaanni pointinik annaasaqassaaq. Taamaattumik ajugaaniaraanni tamaasa ilaaffigisariaqarpoq. Soorunalimi pinngitsaaliissutaanngilaq tamakkernissaa. Nuannissoraasut ullut taakku tulleriit sammisassagut tamarmik assigiinngitsut pissanganalaarpoq. Maani illoqarfiup iluani arpannerit, illoqarfiullu avataani arpannerit taamanna ingerlatissavagut nuannertumik. Taava ulloq kingulleq qimussit aqqutaatigut akinnaqaanut arpattussaavagut aamma taanna pissanganarpoq. Nunalu iluamik suli apineqanngitsoq aamma taanna sissuernalaassoraasut. Tassa aamma nuannerunarpoq naattunut aamma ajorpallaarneq ajorpoq kisianni aamma nalunngilara inuusuttut maani allat naattunut pitsaasorpassuusartut. Taakku aamma siuariartornerat malunnarpoq Ilulissarmiut arpattartorpassuanngornikuuvugut nuanneq. Aamma allaqqinnaamik saalaassuugut Danmarkimeeqqammiuutit, Danmarkimiuna sunut unamminermut peqataagavit? Rulleski DM-imut ilaagama taavalu marluk West Cupit rulleskiimik aappaa skiskydningi taakku peqataaffigivakka aamma. West Cupit tamaasa etsiuvunga marloriarama taakkunani taava DM-imi nummer 3-nngorpunga. Tassa 2 sekundiinnarnik inorlu apuunniunnikuuvugut. Taanna nuannertorujuuvoq aamma taamani angusaqassaalaarluni. Siorna issersuaq. Massakkut ajunngilaq. Siorna ajo. Siorna. Ukioq. Ukioq una. Ukioq. Frederiup qassi atorsimavai? 25 minutsit. 25 minut. Qanoq ingerlava? Ajunngilaq, nuann. Apeqqutaa? Ajunngilaq, quasilaaginnarpoq immaqa. Uku kamiaq quasinna.